tangan munafik. Sabdo Palan is reborn urban legend. Loh, kowe kok kaget? Wong aku iki wis ana ing kene saka jaman Mojopahit nganti jaman HP layar lipet. Bedane mung siji. Dulu orang nyembah batu. Sekarang ketambahan nyembah yang bentuknya kotak, nyala dan bisa selfie. Ojo pura-pura orang ngerti. Manusia, manusia, suka sekali merasa dirinya suci. Padahal kalau aku bongkar isi kepalamu, isinya penuh patung-patung kecil yang kamu sembah tiap hari. Ada yang namanya uang, ada yang namanya jabatan, ada yang namanya agama dan kitab, ono sing jenenge label pemuka agama. Ada yang namanya like di media sosial. Semua itu berhala. Bedane, zaman dulu berhala dipahat dari batu. Sekarang dari label dan pixel. Kowe ngerti ora? Kenapa aku muncul malam iki? Karena aku bosen ngeliat manusia main sandiwara. Ngaku lurus tapi jalane miring. Ngaku bersih tapi tangane belepotan. Ngaku beriman tapi hatinya penuh iri, dengki, merasa paling bener dhewe. Iki sing tak sebut kemunafikan. Kemunafikan itu gampangnya begini. Di luar manis, di dalam anyir. Di depan orang senyummu koyok bunga mekar. Tapi di belakang lidahmu lebih tajam dari keris pusaka. Munafik itu bukan cuma soal bohong, tapi soal hidup dengan dua wajah. Satu untuk dipamerkan, satu lagi untuk disembunyikan. Dulu, di zaman raja-raja itu, kemunafikan itu pakai jubah sutra dan mahkota emas. Sekarang, kemunafikan pakai jas rapi, dasi mahal, atau kadang hoodie dan sepatu sneakers. Bedane cuma bungkuse, isine tetep sama, topeng. Gue ngerti ora, kenapa kemunafikan itu berbahaya? Karena dia licin. Dia bisa menyelinap ke dalam ibadah, ke dalam doa, bahkan ke dalam sedekah. Orang bisa kelihatan dermawan, tapi hatinya cuma mau dipuji. Bisa kelihatan alim, tapi pikirannya penuh hitung-hitungan untung rugi. Dan yang paling lucu, orang munafik itu sering gak sadar kalau dia munafik. Dia pikir dirinya lurus, padahal jalannya melingkar. Dia pikir dirinya suci, padahal hatinya penuh debu. Nah, iki sing tak sebut manusia yang menyembah berhala tanpa sadar. Berhala itu bukan cuma patung. Berhala itu segala yang kamu taruh di atas kebenaran. Berhala itu ora mesti patung, ora mesti batu, ora mesti emas. Berhala itu apa saja yang kamu taruh di atas kebenaran. Dan percaya padaku, semua manusia punya berhala. Bedanya cuma bentuknya. Zaman dulu orang nyembah arca, nyalain dupo,
bawa sesaji. Sekarang orang nyembah layar, bangun tidur, yang pertama dicari bukan Tuhan, tapi notifikasi. Yang bikin deg-degan bukan suara gamelan, tapi bunyi ting dari pesan masuk. Lucu kan? Ada juga yang berhalanya uang. Dia pikir uang itu bisa beli segalanya. Padahal uang itu cuma bisa beli ranjang, bukan tidur nyenyak. Bisa beli obat, bukan kesehatan. Bisa beli temen, tapi bukan persahabatan. Tapi ya tetap saja dompetnya dia sembah kayak kitab suci. Lalu ada yang berhalanya citra diri. Dia rela lapar demi terlihat keren. Rela bohong demi terlihat suci. Rela pura-pura demi terlihat bahagia. Padahal di dalam hatinya kosong. Kosong tapi penuh suara bising dari egonya sendiri. Kowe ngerti ora? Kenapa aku bilang semua manusia menyembah berhala? Karena manusia itu butuh sesuatu untuk dipegang. Masalahnya yang dipegang seringnya bukan kebenaran, tapi bayangan. Dan bayangan itu nggak pernah bisa memberi cahaya. Dulu di tanah ini pernah berdiri seorang raja yang gagahnya melebihi gunung dan congkaknya melebihi langit. Namanya harum di medan perang, tapi busuk di ruang singgasana. Dia tidak menyembah arca, tidak pula menyembah dewa. Dia menyembah dirinya sendiri. Setiap hari ia memerintahkan rakyatnya untuk memuji. Setiap kata yang keluar dari mulut rakyat harus berisi sanjungan. Siapa yang berani berkata jujur, hilang di malam hari tanpa jejak. Dan anehnya, raja ini percaya bahwa dirinya adalah pusat kebenaran. Padahal ya hanya pusat dari ketakutan. Sampai suatu malam, ia bermimpi. Dalam mimpinya, ia berjalan di hutan sunyi. Pohon-pohon berbisik, tanah bergetar, dan dari kegelapan muncullah sosok tua berambut putih. Matanya menyala seperti bara. Sosok itu berkata, "Wahai raja, engkau telah membangun berhala terbesar. Bukan dari batu, bukan dari emas, tapi dari egomu sendiri." Raja itu terbangun dengan keringat dingin, tapi bukannya sadar, ia malah memerintahkan patung dirinya dibuat lebih besar, lebih tinggi, agar semua orang melihat. Dan begitulah, tak lama kemudian kerajaannya runtuh. Bukan karena serangan musuh, tapi karena rakyatnya sudah muak menyembah berhala yang bernama manusia. Kowe ngerti maksudku toh? Zaman boleh berganti, tapi berhala ego itu tetap ada. Bedanya sekarang patungnya nggak di alun-alun, tapi di dalam kepalamu sendiri. Leluhur kita
kita itu pinter, gue ngerti. Mereka nggak cuma ninggalin sawah dan rumah joglo, tapi juga ninggalin wejangan. Wejangan itu ibarat peta, supaya kita nggak nyasar di hutan kehidupan. Masalahnya banyak yang hafal petane, tapi nggak pernah jalan di jalannya. Ada pepatah Jawa, ojo gumunan, ojo kagetan, ojo ndumeh. Jangan gampang heran, jangan gampang kaget, jangan merasa lebih. Tapi lihatlah sekarang, orang gampang kagum sama hal remeh, gampang kaget sama gosip, dan gampang merasa lebih cuma karena punya sedikit lebih banyak dari tetangganya. Iki sing tak sebut, lupa wejangan. Leluhur juga bilang, urip iku mung mampir ngombe. Hidup itu cuman mampir minum. Tapi kalian ini mampirnya kayak mau buka warung permanen. Semua mau dikumpulin, semua mau dipegang, semua mau diabadikan. Padahal yang abadi itu cuma satu, perubahan. Dan yang paling penting, leluhur kita ngajari eling lan waspada. Ingat dan waspada. Ingat siapa dirimu, waspada terhadap godaan yang bikin kamu lupa. Tapi sekarang banyak yang ingatnya cuma jadwal diskon, waspadanya cuma kalau ada polisi di jalan. Lucu tapi nyesek. Kemunafikan itu tumbuh subur kalau wejangan cuma jadi hiasan bibir. Kalau mau bersih, wejangan itu harus jadi darah yang mengalir di tubuhmu, bukan cuma kata-kata di spanduk acara adat. Jangan munafik. Kowe nyembah berhala saben dina, tapi pura-pura orang ngerti. Berhala itu bukan cuma patung di candi. Berhala itu bisa HP-mu, bisa rekening bankmu, bisa wajahmu sendiri di cermin yang kamu puja tiap pagi. Dan yang paling licik, berhala itu bisa menyamar jadi ibadah. Kue sholat, sembayang, meditasi, tapi hatimu sibuk menghitung siapa yang lihat. Kue sedekah, tapi sambil berharap namamu disebut di panggung. Kue bicara kebenaran, tapi cuma kalau menguntungkanmu. Iki sing tak sebut kemunafikan yang dibungkus kain suci. Semua manusia di dunia ini menyembah berhala. Bedanya cuma bentuknya. Ada yang dari batu, ada yang dari piksel, ada yang dari rasa bangga. Tapi intinya sama. Kamu memberi kekuasaan pada sesuatu di luar dirimu, lalu membiarkannya mengikat lehermu. Kalau mau bebas, hancurkan berhalamu sendiri. Jangan tunggu orang lain yang menghancurkan, karena kalau orang lain yang menghancurkan, sakitnya double. Berhalamu hilang, harga dirimu ikut runtuh. Ingat, kebenaran itu nggak butuh panggung. Kesucian itu gak butuh penonton.
dan keikhlasan gak pernah minta tanda tangan. Wes yole, perjalanan kita malam iki cukup sampai di sini. Aku sudah bilang dari awal, semua manusia menyembah berhala. Bedanya cuma bentuk dan namanya. Ada yang menyembah status imam agamawan, uang, jabatan, ada yang menyembah cinta, dan bahkan ada yang menyembah dirinya sendiri. Dan yang paling berbahaya adalah berhala menyembah agamanya paling benar, bukan menyembah Tuhan. Dan yang kamu sembah diem-diem, bahkan dari dirimu sendiri kamu sembunyikan. Kalau mau pulang ke jalan yang benar, pertama-tama kenali berhalamu. Kedua, hancurkan dia. Ketiga, jangan bikin yang baru. Karena manusia itu pinter bikin alasan. Hari ini bilang sudah tobat, besok bikin berhala model terbaru. Leluhur kita sudah kasih peta, tinggal kamu mau jalan atau cuma pamer petanya di dinding. Ingat, hidup ini cuma mampir ngombe. Jangan sampai mampirnya kelamaan gara-gara sibuk nyembah gelasnya, lupa minum airnya. Wes, aku pamit. Kalau nanti kamu merasa hidupmu mulai penuh topeng lagi, panggil saja namaku. Aku akan datang, entah lewat mimpi, entah lewat suara di kepalamu, atau lewat sindiran dari orang yang kamu kira musuhmu. Karena kadang musuh itu cuma guru yang menyamar. Sopo sejatining ingsun, sejatining ingsun mung kalih kangkung. Suwung ngawung-ngawung, suwung ngawung-ngawung, ora ana sing ana dudu. Zat sira zat ingsun, zat sira zat ingsun, ingsun ya sira, sira ya ingsun. Laku lelono iki tanpa amu lan tanpa drengki, ngleremke angkara, ngleremke murka, netepi rasa, rasa kang jati. Suwung ngawung-ngawung, suwung ngawung-ngawung, ora ono sing ana dudu. Zat sira zat ingsun, zat sira zat ingsun, ingsun ya sira, sira ya ingsun. Ingsun ya sira, sira ya ingsun, sira ya ingsun, sira ya ingsun. Ingsun ya sira, sira ya ingsun, sira ya ingsun, sira ya ingsun. Ingsun ya sira, sira
sing ana dudu zat sira zat ingsun zat sira zat ingsun yo sira sira yo